Arkadaşlar Nisa hastalandı. Bugün doktora gittik. Gördüğünüz gibi bir sürü ilaç verdi. Burada antibiyotiği var, Zyrtec var ve en önemlisi ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Burada ne var? Buhar var. Nisa'ya buhar verdi. Bakalım antibiyotik içmek istemiyor ama herkesin antibiyotik içmesi gerekiyor. Başlayalım mı ilaçlarını vermeye? Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Benim bebeğim de ilaç içiyor. Evet, bebeğine de ilaç içiriyor arkadaşlar. Evet, sen de biberondan içiyor. Evet arkadaşlar, burada antibiyotik var. Ben antibiyotiğin suyunu ayarladım. Pek hoşlanmıyor Nisa antibiyotikten ama yapacak bir şey yok. İçmen gerekiyor anneciğim. Anne tadı nasıl? Tadına bakmıyoruz, direkt içiyoruz bunu, tamam mı? Bak o da içiyor ilacını. Nisa ilacını iç diyor sana, duydun mu? Evet. Arkadaşlar ben bunu kesip bebeğime hızka yaptım. Evet. Ay, hadi bakalım Nisa'cığım. Evet arkadaşlar. Nisa'cığım sen al bunu, suyunu. Arkadaşlar Nisa antibiyotiği susuz içemiyor. Bunu alıyor, arkasından su içiyor. Ben antibiyotik sevmiyorum ama ilaç, vitamin seviyorum ama antibiyotik... Ama tadına bakmıyoruz bunların. Yapabilirsin. Hemen koklamıyoruz. Tadına bakmıyoruz. Hemen ağzına alıp suyunu iç. Tamam mı anneciğim? Bir şey söyleyeceğim. Bana nane kokusu geldi. Galiba bu naneli. Yok güzel. Kötü değil anneciğim. Al sen bu bunu. naneli. Hadi deneyelim bakalım. Arkadaşlara göster cesaretini. Cesaretini göster arkadaşlara. Hadi anneciğim. Al bakalım suyunu. 1, 2 hemen yutuyoruz. Ağzımıza tutmuyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi aşkım. Çok kötü. Hayır kötü değil. Kötü değil anneciğim. 1, 2, aferin yut anneciğim. Yut, ağzında sakın tutma. Bravo, işte bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Alkış. Nisa'ya koskocaman bir alkış. Maalesef bir kaşığım daha var Nisa. Bu sana kötü haberim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 2 kaşık vermiş. Çok kötü. Hayır yok bir kere ama yarın... Tadı geliyor o zaman. Anneciğim bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar yarın akşama kadar içmeyecek. Sadece günde bir kez. Hadi anneciğim yapabilirsin. Arkadaşlara göster cesaretini. 1, 2 suyunu bitirme. Son kez, tamam mı? 1. Bir dakika. Çok az kaldı anneciğim, hadi. Hazır mısın? Hazır mıyız? Yok son kez ama daha yok, tamam mı? 1, 2... Şunun tatları nasıl? Onlara bakacağız şimdi. Ona bakacağız. Buhar yapacağız şimdi. Hadi anneciğim. Bir şey soracağım. Şunu yapsak bunu içtikten sonra buhar yapsak. Tamam anneciğim söz. Hadi bir an önce içelim. Bir an önce ağzımıza alıp yutuyorsun, tamam mı? Söz veriyorum. Bir daha vermeyeceğim akşama kadar. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hemen yutuyoruz. Hemen 1, 2. Hadi anneciğim. Arkadaşlar. Bütün içeriyorum. İçsin değil mi arkadaşlar? İlaç içmek çok faydalıdır. Antibiyotik daha çok faydalı. Onu iyileştirmek için bunu veriyoruz. Hadi anneciğim. 1, 2, 3. Çok ekşi ben nasıl? Hayır ekşi değil. Hemen yutuyoruz. Ağzımıza tutuyoruz. Arkadaşlar bana cesaret gönderin. Evet bir like arkadaşlar. Nisa'ya bir like atın arkadaşlar. Benim için bir like atın. Hadi bakalım. Gelsin like'lar o zaman. Aç ağzını. Evet. Bravo arkadaşlar. Alkış. Nisa'ya alkış arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi antibiyotiğimizi bitirdik. Bitti anneciğim, bu kadar. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Burada Zyrtec var. Bu da alerji ilacı. İçeceği diyorum. İlacı yanlış söyledim. Şimdi bunu da hemen veriyoruz, tamam mı? Ya bu bir tane anneciğim. Bu da güzel. Çok güzel bu. Bunun tadını sen seviyorsun. Kötü değil. Hadi bakalım 1, 2 onu bırak anneciğim artık. Bu çok güzel fayda. Şurada bu tadı ben olsun. Biliyorsun yatarken veriyordum bunu sana. Uyku yapıyor bu sadece. Birazcık alerjik ilaç. Yani alerjini gideriyor, tamam mı? Söyleme. Bunun içinde hem alerjim gidiyor, bunun içinde hem bunun içinde uykum geliyor. Evet hadi aşkım. Neden bunun içinde uykum buhar yapacağız ama arkadaşlar bekliyor. Gibi arkadaşlar. Hepsi daha döndüğü için de karnım şişti. Tek yerim kalmadı. Tamam bu kötü bir şey değil. Bunu anladım anneciğim. Bu alerji ilacı değil. Onu kaldırıyorum. Bunu bir daha kullanmasa. Tamam ama arkadaşlara söyle, tamam mı? Arkadaşlar herkes ilacını içsin. Çünkü ilaç çok faydalıdır.
Antibiyotik sizin iyiliğiniz içindir. Bunların hepsi sizin iyiliğiniz için, sizi iyileştirmek için. Ama birazcık döküldü. Bir şey olmaz anneciğim. Şimdi bu bitti, bu bitti. Geriye ne kaldı? Bunlar vitaminlerimiz. Bunları sonra içebilirsin. Onlar ne, bakabilir miyim? Bunlar senin her gün aldığın arkadaşlar. Ben Nisa'ya vitamin veriyorum. Unka veriyorum. Bu unka çok faydalı. Bir de şöyle bir vitamin veriyorum. Nevit diye. Sambucos var. Bunun içinde ne var? Pelagarium var. Bir de vitamin C var. Bu da çok faydalı. Şimdi buhar yapsak olmaz. Evet, buhar geliyor arkadaşlar. Bakalım buharı nasıl yapacağız? Burada Ventolin diye bir ilaç var. Bu da açıyormuş öksürüğü. Yani boğazını açıyor. Arkadaşlar bunu kaç gün yapacağım? Bunu kaç gün yapacaksın? Kaç gün? Bunu bir hafta yaparsın. Belki de 3 gün yaparsın. Bir bakalım. Oley. Doktor kaç gün dediyse. Doktor ne dedi arkadaşlar? Bundan bir tane çıkartıyoruz. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim. Şunu sevmiyorum. Bir tek buharı seviyorum arkadaşlar. Evet, ama ilacı sevmemiz gerekmiyor. Çünkü ilaç bizi iyileştiriyor. Tadına bakmadan içebiliriz, değil mi? Evet ama bir şey söyleyeceğim. Bu ilacı içinde şimdiden bize uykum geldi. Evet arkadaşlar, açıyorum bu başlığı. Bunun içine bunu sıkıyoruz şu şekilde. Buhar makinesi çok önemli arkadaşlar. Nisa küçükken almıştık ve sürekli Şöyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Buhar gelince nefesimizi veriyoruz. evet arkadaşlar, buhar çok önemli, nefes açıyor. Küçükken aldık, böyle öksürdüğü zaman sürekli kullanıyoruz. Evet. Şimdi sen bunu al Nisa'cığım. Ben bunun fişini takayım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi düğmesine basıyoruz. Fişini taktık. Hazır mısın Nisa? Evet. Bastım. Evet, o tarafa dönelim ve bakalım Nisa'ya. Gördüğünüz gibi buhar geliyor arkadaşlar. Derin nefes al, ver. Bir şey söyleyeceğim. Nefes alırken şey oluyor. Burnumda hışır hışır bir şeyler geliyor. Öyle mi? Hadi bakalım. Aslında bunun tadı da kötü değil arkadaşlar. Güzel. Çek anneciğim. Derin derin nefes al. Bu ilaçları çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bütün ilaçlar çok güzel. Ve de çok faydalı. Herkes ilacını içsin arkadaşlar. Arkadaşlar herkes ilacını içsin. İyileşmeniz için. Evet, nefes al, ver. Nefes al, ver. Arkadaşlar ilaçlar sizin sağlığınız içinde. Evet. Kaç dakika sürecek bu? Birazdan bitiyor. Evet arkadaşlar, Nisa'nın buharı bitti. Bunu alalım. Evet, bitti arkadaşlar. Kapattık. Çok da sağlıklı bir şeydi. Evet. Nisa, kendini nasıl hissediyorsun? Daha iyi değil mi? Evet. İlaçlarını daha içince. güçlü hissediyorum. İlaçlarını içince daha da güçlü hissediyorsun. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, çok güzel içmedi mi Nisa ilaçlarını? Lütfen Nisa için bir like de ona gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuza beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.